Me voici en compagnie de Zen, le roi des grenouilles zen. Ensemble, nous allons découvrir l'album Un tout petit silence bleu d'Alain Serre, illustré par Sandra Poirot-Chérif. Trop de bruit dans la cour de l'école ou dans la ville. Joanne collectionne les silences. Un jour, dans une grande forêt enneigée, il a même trouvé un fascinant petit silence bleu. Il portait à ses pieds des chaussons tout en flocons. Un tout petit silence bleu. Oh, la belle journée! Ce matin, le soleil envoie sur la terre 1 000 milliards de rayons de lumière et les enfants lancent autant de cris autour d'eux. Je suis Totor, le dinosaure. Oh loup, laissez passer ma fusée! Aïe, aïe, rends-moi mon bateau! Ils jouent, chantent et se chamaillent. Les arbres de la cour commencent à avoir mal à leurs pauvres oreilles. Elles sont d'un vert si fragile et elles doivent en plus supporter toutes les histoires de tous les oiseaux. Touille, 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 oui, oui. Tra-la-la-la, arrête Louisa! Le plus gros des dinos, c'est moi! Chut, les bouches. Chut, les becs. Joanne s'est mise à l'écart dans un coin de la cour. Il veut entendre le bruit léger de ses doigts qui consolent les feuilles. Au printemps, elles sont lisses, ça glisse. En automne, elles rouillent, ça gratouille. Puis Joanne pense au silence que les feuilles entendront cette nuit, lorsque tout le monde dormira, école, oiseaux, soleil. Et hop, je range ce gros silence dans mon sac.